dulu. Yang bekerja sama sama kita ini adalah tenda Baca dulu. Kita. Apa? Pro Decoration. Ha, Pekanbaru. Ah, cubo ulang liak. Pro Decoration. Ah, ulang liak. Pro Decoration. Aneh, ndak nampak dong. Den bakacomato awak lo ndak nampak. P Decoration. Ndak P dong. Apa? Pro Decoration. P Decoration. Pro. Pro Decoration. Pro Decoration and Angga Motret. Angga Motret. Ndak bohong. Motret, ndak motret tu. Motret, nah. Ndak motret tu saya. Ah, cacok. Motret tu lagi malu dunyo. Anda punya pesta acara apapun, Anda ingin tenda balon, Anda ingin tenda semi balon, tenda biasa, apapun bentuk tenda, baju pengantin, adat Indonesia, adat Jawa, adat Minang, silakan hubungi WO kita. Pro Decoration. Dan kalau Anda ingin cantik dalam pesta Anda, hubungi fotografer kita. Angga Motret. Iya, 75. Kan disangko tu. Ciek mambocong ikonyo 75. 75. 75. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. 75 foto. Woi, nan buliah tu kami baduo, wang dak, wang kan baco. Cubo wang baco yo. Cubo baco. Kalau bisa wang baco. Hah. Ah, untuak benteng sobek mah. Ontok jo, ontok jo. Anda ingin mengadakan pesta apapun? Hubungi. Hubungi. Anda ingin tenda balon, tenda semi balon, tenda biasa, baju pengantin, adat biasa, adat Indonesia, adat Melayu, adat Jawa, adat Batak. Hubungi. Pro Decoration. Oh, nah, apa? Ndak topek doh. Ndak topek doh. Apa dia? Pro Decoration. Ah. Jadi doket ekonomi tu. Pro Decoration. Dek, ndak pakai doh. Apa dia? Leo lain. Ancok, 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 ancok. Dan asoinyo ndak buliah. Anda ingin mengadakan pesta apapun, Anda ingin tenda balon, tenda biasa. Semi balon. Iya. Kalau iklan tu nak cana itu, cawan. Siapa? Untuk Bapak Ibu yang ingin mengadakan acara pesta pernikahan, selamat sore, akikah, khitanan, acara formal, non formal, butuh jasa tenda, silakan hubungi WA Pro Decoration. Ndak WA doh. WA. WO. Ndak, mamocong WA mukasuiknyo. WA doh tu. Deh, mamocong WA mukasuiknyo. Ulangi lagi. Selamat sore. Iya, udah. Eh, kari iklan conek mah. Assalamualaikum. Oi, itu nak cina itu doh. Kalau cina itu pun emek nak itu doh. Selamat sore. Kadang, kalau saudara-saudara ingin mengadakan pesta apapun, Anda ingin tenda balon, Anda ingin tenda semi balon, Anda ingin tenda biasa, Anda ingin pakaian pengantin, adat Jawa, adat Melayu, adat Batak, hubungi WO kita. Pro Decoration. Ah, sopi deh, Bang. Apo nak WA nyang cakap? Ada WO kita. Pro Decoration. Ang dak WA nyang cakap tu? Weh. Apo WA nyo kalian itu manggali ubek namo yang budi tu nyo. Ah, ini hubungi. Tolong mik dong. Untuk pebaris. Jikok badan taraso gata-gata, mako sore ari awak molah mandi. Ah, itu tandonyo ado kuman di badan awak. Ah, uangnyo punya. Anda ingin tenda balon, Anda ingin tenda biasa, pakaian pengantin, adat Melayu, adat Jawa, adat Minang, hubungi WO kita. Pro Decoration. Ah, topek. So, mantap. Luar biasa. Dek lah tujuah kali ulang awak mambok. Ah, kali jadi 75 kali 7. Ah, lah sekian lo. Lah sekian lo, terima kasih. Uang yang mano? Hah? Jangan nyabuik nyo awak siko dah tengok. Dia tonton uangnya. Uang lah balik, oh. Tonton uangnya. Ah, uangnya. Tentunya. Jadi, dia pun kena, apa, 75 kali 7, capek lah. Apa? Mati? Ah, mati. Tentunya untuk Bapak Ibu yang ingin mengadakan acara nantinya, ya, boleh hubungi tim WO kita, Flow Decoration, ya, Pekanbaru. Dan foto kita. Angga Motret. Iya, luar biasa. Ya, terima kasih. Iya. Biaso iduang yang berdomisili di. Nah, ado bek siko dong. Mano? Pekanbaru lah. Pekanbaru. Ha. Pekanbaru lah, weng. Eh, iyo, Pekanbaru. Di manonyo? Jalan mana ni? Jalan lah. Ah, jalan, Jalan Dirgantara. Ka jalan, jalan. Kalau sabuik lah jalan batambah lah biar tu. Ah. Pokok Pekanbaru. Woi, pengantin. Dah dokek ko len. Main HP ko len, cek-cek juo ko len lah. Sini, tu pengantin Bacito je lah, langsung. Sini, tu pengantin baru, ang. Habis paket dah juo nyo. Pengantin lamo, ampang, eh. Langsung aja. Song situ, song siko duo-duo. Ni, tu lamo lah. Ha. Ni mamak tu. Mari pulang. Mari pulang. Mari pulang. Oke, ya, terima kasih. Sama-sama. Silakan buat wayang piu. Oke, lanjut, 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 lanjut. Oke, lanjut bersama Wayang Piu. Ayo, Piu, silakan. Apo goyang tu? Apo lagu tu? Apo goyang ah? Apo, Kak? Oh, akak nanya. Iyo, apo lagu ah? Sabuik jo. Biaso kalau soal sawer-manyawer ko, memang kakurangan wakatu. Banting dedek, Bang, itu. Hah? Oh, bakalaha. Bakalaha. Sorry, sorry, kito balopia bakalaha. Iyo, iyo. Bakalaha. Pakai ral, ral, ndak rap doh, ral. Ril. Ah, Piwo. Ane seyu seke. Codio. Ae bah. Ini panjang kalaha. Apo? Oh, panjang. Apo baso awak tu, Ciu? Anak iyu suke. Anak, macam itu nada dah. Nada awal baliak. Anak iyu suke. Ulang, ulang, ulang. Anak iyu suke lu. Ane se seke, sudah tu kok. Baru langsung tu, ulang. Ane. Ane se yu seke. Ae bah. Baso awak je lah, Cu. Anak. Eh, nak cakap itu nada lo. Anak iyu sike. Wang sampai ane se seke lo. Ane se yu seke. Iyo, iyo. Tapi. Ae baha. Ae baha. Tapi, baso awak je lang. Ah, baso awaknyo macam apo? Anak iyu suke. Yo, cubo mantap tu. Bakaloka. Anak iyu suke bakalaha. Apo bakalaha tu, Cu? Bakalaha tu? Iyo. Ya. Rentang kaki, rentang kaki. Rentang kaki. Ba. Tangan tunjuk. Iyo. Ba. Ka. Nah. Bakawan lalu. Tapi dek bakalah. Tapaso kek KUA. Dek urang lah bi pulang semua. Kita pun ikut saja.